Dobrý večer. Ste Kika? Hej, prečo? Máme pre vás odkaz od Maťa. Chlapci, raz, dva. Ahoj, Kikuš, naši išli na víkend preč. Sviečky som mu zohnal, mám napustiť Vaňu. Tvoj Maťo. Kap. Servus. Čo je? Čo máš, nemám dneska čas? Raz, dva. Ahoj, Kikuš, naši išli na víkend preč. Sviečky som už zohnal, mám napustiť mamu. Tvoj Maťo, vám. Kto to tam řek? Vy ste Maťo? A stop! Stop! Vy ste Vaňa? Jsme to poskurali, to nejde, to nedělej teda. Vianoce šalala, nepípa, mobil som zúfala. Eve kúpil čalo nové fáro, Zúza chodí žebrať s matikárom. Tento keby chcel, tak ma má. Toto keby mi našla mama. Ak mi neodpovieš, tak máš pátáka. Len to mi potom SMS-ky zacvaká. Takmer som sa tu rozrepal, o postup do finále hrá môj Real. A ja tu zájam ženie kvasnice, počas keli díky velice. Zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo. Rúben to na svojom dízli, za kostolom chytili ma v pízli. Pár kilometrov od domu, ušla mi polka sitcomu. Zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo. A keď to vydržíš až do večera, nepapať, tak uvidíš zlaté prasiatko. A oci? No? A bude mať také veľké zahnuté zuby dohora? Zahnuté zuby. Musíš vydržať a budú aj zuby. Nie, ja nemusím, ja už ho vidím. Užite si tie pravé slovenské Vianoce. Keď ich milujete, nie je čo riešiť.